taina le nei ana tapo le nei au manga le tiki ei. Ma o se fubia, a talo fatu le sofa malo. Tatu ali fao le isu. Nene maliu. Tatu se fuman malo ma. Ma tatu tangata sala. Ia o na ngone le tiki ei, le kila nei. Mena ni tangata, tosi, anso me Ropati. Se foi ele, ia basta mai. Na ona whawhaina nesa. Ia live ni fiafi, ia malo se fomia. Malo le tawa tai malo futufula lei, fai mon titi sa penana ngai e. Ni aso. Ia e tatununga ia olo penana. Ma bia foi le natu. Fe lava se me olo e mai mo mai sila mai ai. E tatununga mo lunga olo penana. Tuma pea le whamdianga mani. Tuinga misi whamarunga le tua. Ia i tu soifua, ia misi fulu niola. Ia e tatu te li amata i le whea whaasol ni a fiafi. Ia au lawa na tatu. Pena whatangsia whaswani mai sukeriso. Ia ale tatu. Statu talo, ia ola te te ine tatu si talo ni tu la. Atu whaftea o e ta mai lo lofa i luanga leilo whamaoni. I lau le lei, lo Hamilton. Tai lo lofa i le suia e le liu ana nafi le soe o whaavau. Tai o whamdianga, tai lo whamarolonga, whaftai le maro si angolo toto. Sau ine i mātou, whaftai lo whaalatanga. Whaftai lo lofa tuno, whaftai le malo e le mawhai o na luluina. Mātou tamā, nea fiafi, nei tu la foi. Sauni lo o na penana tufa whaasoa i lo upu. So swani mai o tamai matu whaalongo, so swani mai o matu talbia, le matu whaalongo ai la upu nia fiafi i au ngā penao na luta wina, whaamarusia i o matu o langa au au na mo o tamā. Talo so sisi o lo penao na maua nei, whaasoa ma nei live, so swani le manoro ngā pa i e alo whaamalusi, whaamalamalama, whaailoa la upu, mlo whina ngā leo matu lutu. Maua e pere malosi, whaasiringa malosi. Ma le malosi anga. Mato te au nai pere mo e. Anga leo e tamailo au na fui a maitolo penao na whawhaina nei lai. Mai lato umalawala o penao na mai mua mai. A mate e nei whaasosi e onu whaiwina. Ma ngalo e matu o matu semo matu whareto. Tu moi te erbi inga nei se o whawau lava. Amene, amene. Praise the Lord. Ia, ni ele tua. Ala fia nei. Ia peo na isi si leif wai i le au tū fo i ufa penana fa utu i nai, fa soal nea fiafi. O le tala leo malo o le tua i taimi mulimuli. O le tala leo malo o le tua i taimi mulimuli. O tusi faitau. I mo mai lea i le mateo ron ta upe losu marfa. He fa ngā ina fa upe tolu. Fa lima maleono ma tayo ta pulo suma fa e tolu ngai leono ia o le ala o fetawina i ona pina le i ona tu fa mo fa so ai li tato o tu ia ne fiafi ia le li. Praise the Lord, one fo ia i maunga o olive ona mai le ora so ia teia ona o la to o fa pe mai i e fetalai mai ati ma to pe o a fea ia mea. Pe sea fo i whailonga o lomali mai. Mare ngā taanga lalang. Ana tali atu lea o Yesu whape atu ati la tau. Ia o tau ni whaseina o tau e se tasi. A wae to tele o mailo ingoa. O whape ane. O au nei o ke riso. La tu te whaseina fo i tangata e to tele. E whalongo fo i o tau i taua ma talo taua. Ia o tau ne i tau watu vali. A wā e ao o na tau nuku o nei mea uma. A ole i o i le ngataanga. Reizalo, e whaalongo o tau i taua ma talo taua. Ia o tau ne i tau watu vali.
awa e au ona taunu o nei mea umala. A ole i o i le ngatanga. Praise the Lord, whamania mai le tua tātou whaitau whaarongolongo ia na whio pa ia. Ia le tua poti pelona vi inga nei si o whaabau. Au tua whaasoa le fiafi nei o le tala leo malo i TAIMI MULIMULI. O le tala leo malo le tua i TAIMI MULIMULI. Fatua uma i le whai upu mō le lua. Fatua uma o na whaatepa e le au so o ia Yesu ia le manmaru o lau tū mai. Mai wau whafuatu Yesu ma au so o manmaru. O na whaatepa le au so o Yesu. Se e se le sila tuana manmaru le tū. Mai no le whai upu e lua mai Yesu e iai le TAIMI e le tui tuai le sima ai lunga o le sima. Ia le tua. E le TAIMI o tupo ina e le tui tuai le sima ai lunga o le sima. Alwai le whai ngā malanga marasa walinga o i lunga maunga o liwe. Ona tui rolofi mai leo au so o Yesu. Malato visiri a Yesu. O a whea o i ni mea. Praise the Lord. O le whitaia inga lea, po o le whituwhaanga lea, o lo whapena o le tuwha tuai, ma whaasoa tuai Yesu, e na o Yesu lava mo na so. E le o Yesu ma na moto tangata. Wa tatu wa ai le moto tangata, e so se to inga tangata lava e la vea le moto tangata. I ai le au tatonu, i ai le au maso salo, i ai le au le tatonu, i ai le au le maso salo. E foi au faitio, e foi au praise the Lord, so se to inga tangata e mo moto tangata. Au le faitaya inga wana o Yesu lava, ma ona so a tatu talnoro i so, e ana no inga talnoa i tangata ua talitonu, e talanoa i tangata ua mulimuli a Yesu, e talanoa tangata ua foi na atu lona soifua, e tali a Yesu no inga whapea no, e whaino whapea atu, o le so e talanoa i whaife au. O le so e talanoa i le aoao. O le so e talanoa i le toe inga. O le so e talanoa i le ti akono. O le so e talanoa i le whaiaonga sa. E talanoa i le missionary. O sana, e talanoa i so se tasi o lo penaona. O foi na atulo na soifua. E au nai mo le tua. O le so o lea, peila ona yeile. Whetaya inga lea Yesu. Maona. So o e ua filifilia, o e ua papenaona filifilia e tau aveina le suafo Yesu, pe tau aveina le tala inga o le talalelei o le malo Yesu. Le ana ua lofi mai lau so omfe mai Yesu, Yesu o le a le whailunga, o le mea mohua le na awhai na aftai lau so. Ua papenaona tuli ma tuli matai lau so, Yesu, po le a se whailunga, o le na tunga le whatangata. O sana, o le nā tua le whaatangata, tātou te mana o mia whailonga, tātou te whia wa aia, tātou te whia wa aia atu, o te tupun whailonga, tātou te whia wa ai I ni fuari ali mai o mea rea tupu. Praise the Lord. Ia leli. Ia la wata tui lo, o le whitaia inga lea, o le whitaia inga Yesu mauna so. O e ua wala awina, o e ua to whainga ea, tala I te whina ngalo le tua. A lewa mai lau so o ea, se tuli matai lava. Po a whea tula I mea, lewa tua uma na whetala Yesu I ne wau whafuatu mana manumalu. E le asu utu po ina, e le tēno fwoi le si maa I lungo le si maa. E nāna whaamatia, le patia I le manumalu. Arwai le sawalinga mai le manumalu a ngai le maunga o liwi. O lea lawe puna pe I loto lau so. O lea lawe puna pe I loto lau so. Po le whitaringa le Yesu, o atu lara so o visinia. Yesu, o le are whailonga matu te ua. E lua lava whaenga I ana tūna tae lau so. O le whailonga mombua, o le whailonga I loa I le tue fio mai Yesu, pe on whaitawina I luta I le whaipetolu. O le are whailonga matu te loa I lou maliu mai, lou tue fio mai. I le malea, o le are whailonga matu te loa I, ua o mai ngata ama. O sana viele tua. Praise the Lord. Fesilia lau so. Mana o mia whailonga. Praise the Lord. Ato no fo ere whailonga mania fiafi o estangata e te tuli ma e fia wa ai ni whailonga o me tupu. O sana ere le anga whailonga.
Isalo, ai em faino fa peatu, e amena le otro era uso efisia te Yesu. Le asi me mato te faia, mato te fa tale tale lo te mali mai. Le asi me mato te faia a ole yo me le aso mata. Ai le ai pangalia. O lo tuli mata era uso failonga. Le asi failonga. Na tuare tato te fiva ai failonga. Tato te fiva ai failonga. O fe te sa wai. O a fe e tau nu wai. O a fe e. Le esi failonga. Praise the Lord. Fa sole fia finne. Le o so swani mai Yesu ile au so o e o lo fa pe me au tu la fia finne. O e tala ina le tala le or malo le tu taimi MULIMULI. Le au so le. Le o tatu lo umalava I o mali watu le au so le. O mal taimi le au so. A o tatu ne o lo mo wala sai fu mo malusi. Tatu so o taimi nei. Praise the Lord. Ono lena pasi mai ara talalei mai so ma vai atu. Fa so ina tatou de talalei. Le wo mai tatou tengi. Lono ingala. Ingi foi na no fa peat. O tatou. Le foi fitau fitala inga le Yesu. Yeleli. O le talalei o le malo le tu te MULIMULI. O ai e fatino ina le talalei o le malo le tu te MULIMULI. O oe o au o tatou. O so a Yesu Kristo. O so o e MULIMULI, o e wofu inatu soifua, o e uva pe atu, a vea o Yesu Kristo e ve matu ali, matu faola, matu titala ina tala leo maru le toa. I taimi MULIMULI, whaino va pe atu, I peo taimi utatu iai, taimi whaina tā, taimi o le leanga, taimi o le sao o soifua. Praise the Lord. Ereli, o le ala le fisoswani, le fisoswani mai Yesu I le au so, a ofisiri nia le au so, failonga o le toe fio mai Yesu, ma failonga o le ngata anga. E esele I tali Yesu, ta tai Yesu le tali noanga mai Yesu. Praise the Lord. Ia o toni faseina o toi se tasi. Ese alfisiri ese tali. Yesu o le ale failonga matu te loa I lo fio mai, o toi fio mai. Le ara whailonga mātou te loa ngata anga e mai Yesu. Ia o tau nei whaaseina o toi se tasi. Le au soo, le au uso, kerisiano, a ingo le atu e le fiafi nei. O le fisosoani mo I tātou le fiafi nei. Whai mai le fisosoani ma le taringa Yesu mo I tātou. O e o ta ua o soo, o e o ta ua o tangata wala awina, o e o ofo la tu saifua mo Yesu Keriso. Aua tātou te atuatawali. Praise the Lord. Usoe, oe e tala ina le tala leo malo le tua, I taimi MULIMULI I tulu inga e whaala langi. Aua tātou te atuatawali. Do not be alarmed. Do not fear. Do not be afraid. Do not worry. Aua tātou te atuatawali. Aua tātou te whiwhiwhi. Aua tātou te papole. Iareri. O le whaswani le mo I tātou, o e tala I ina le tala leo malo le tua I taimi MULIMULI. Aua tātou te atuatawali. Aua tātou te papole. Pea no vai atu, o e tala ina tala leo malo le tua. E le tala ina le tangata o tami lalangi. Praise the Lord. E tala I ai. E so disciples. Praise the Lord. O e o wala awina. O e o foino la to sefua. Praise the Lord. A le ala le mea ona whai I tātou e tala ina le tala leo malo le tua I taimi MULIMULI. Me Yesu aua tau te atuatawali. Tolu avaenga o te whiwha so ai. Ia na wha o mai lor tātou. Le sona le whiwhine. O le atuatawali mo mua. O le atuatawali e whapea no whaingoina o le whememe hai. Aua tātou te whememe hai. Aua tātou te māsaro. Praise the Lord. Ona na mua mua whesili au so I whailonga. Praise the Lord. Na mua mua whesili Yesu tuli Yesu e au so Yesu e ala I whailonga. Ai te lo oe, o I tātou
e tele ina tatu fe meme ai pe a tatu va ai whailonga. Tatu te va ai alo whailonga le o le mai fe meme ai. Tatu te va ai alo whailonga o le situation o tatu iai, tatu fe meme ai. Tatu te va ai alo le ese whailonga o tūlai mai e ala i tūlanga o tatu ainga, tūlanga i tatu ngawenga, tūlanga i tono ngawenga le atua. O lai me mo mua lava o ele, i le soo. Fe meme ai, he masa saro. Praise the Lord. A so swani mo mua le mo tatu, fe me isu aua le atua tu vale. O le atua tu vale mo mua te mana o e le beti i le fiafini. O le fe meme ai, o le mautu, o le masa saro, o le mautu. I tele ne mo ke usiano. Po le ala vale malo si o tatu, praise the Lord, that's sa. Nana tupu mai ya le mea vatu va ai I fōringa va ai o le whawhitau. Fe meme hai lo. Malo e lua e loa. Praise the Lord. A tonga e whaingo fia te nei. Ai tatu te va ai alo fōringa va ai o le whawhitau. Praise the Lord. Whai longa, signs, symbols. Tatu te va ai lo, mauro tatu lea, fi meme ai. Nanga fi meme ai pe teru inua, o va ai ai lea. Na va ai alo pe teru il pāmea whititi. Fi meme ai lo. Praise the Lord. Tatu te va ai alo whailonga tupu mai, fi meme ai. A ora fiafi nei, so'o, ambasa, sitiseni, suli o le malo le atua. Aua tatu te atua tu vale, lono winga mombua, aua tatu te wheneme hai. O a whailonga tupu mai. O a whailonga e tatu te vaaia, i te sāwaringa. Aua tatu te wheneme hai. O ia wheneme hai o hai o le atara ina, tala leo malo le atua, I taimi o MULIMULI. Yaso ngatai. Suia le wheneme hai, I lea. I le tala I pia. Aua le wheneme hai, aua le masa salo ea, finau pea. Tala I pea. Savali pea. Ngā lue pea. Ta watu pea. Praise the Lord. Finau pea. Ato tu vale mombua le runa oe whasosane e te oe. O le ato tu vale le o le whememe hai. Le mau tonu. Le mau manatu. E maua le whememe hai inua. Tatou va ai whailonga. E temi teni tatou va ai an issue. A lot of times we look at the issue instead of he who can solve the issues. Praise the Lord. E tele hana tatou va ai whawhitau. E apea tatou va ai le whaiona. Fo ia whawhitau li le mo tatou. Hallelujah. Do not look at the signs. E eleri. Awar whememe ai. Tala I pia. Savali pia. Finau pia. Lesi vaenga ore e lua I le tatou fiosani whaasore whiwhine. Me Yesu awale atotu vale. Leo uman tatou wa ai le atotu vale mombua. Ore whememea. Pa mei le atotu vale luna lua te fia tuwhai e toere fia whine. Awane ia. Awane I whaaseina I tatou. O sana. Awane I whaaseina o e mau, o soo o e tala ina le tala leo malo le atua I temi MULIMULI. Ina ne I whaaseina o tau tali le Yesu. Fe siri au so I whailonga e mana o mbia whailonga e fuai o tatou ngā ruenga whai ma tatou whaatua tua ma a. E ma Yesu, ina ne I whaaseina o tau. Ato tu vale lona lua te mana e teko le fiafi nei o le whaaseina. So'o sitiseni ambasa soli o le malo le atua. Ina ne I a whaaseina I tātou. Tātou wa ina ne I whaaseina. Praise the Lord. Lea le me tupu pe a whaaseina I tātou. E se sere tala I tātou te tala. O lea le me tupu pe a whaaseina le sitiseni. Le ambasa le malo le atua. Ea. E se sere tala I tala I. Praise the Lord. E sui ai le tala leia le lea. Le tala le le. E sui ai le tala leia e le tala le sao. E sui ai le tala leia malo le tua. Anga e le tala ea. E le moni. A arfisa soani le fiafi nei.
I so'o o e o vala awina, o e o filfilia, e tala ina le tala le malo le tua. Tātou ina ne i whaseina, aua ne i whaseina. Praise the Lord. Aua ne i whaseina i tātou. Aua ne i whaseina le tātou tala inga aia. Ia mautu. Ia tu mau. Ia mautu le tala le tātou te tala. Ia mautu le tu mau le tala le. O le malo le atua. Tātou te tala ina. Aia, aua ni whaseina ma Yesu. O toa ina i whaseina. Nanga i to tele o mailo i ngoa. Lea au tatu waka ai te nei. Praise the Lord. Lea au tatu mo mawina. Tele tala inga o tatu mo mawina fo ia. Ea, ele peisi le upulea. Tele tala inga ele peisi le ili tala tuspa ia. Lea lefa me Yesu yan au so mantua. O riftai inga lea. O Yesu mana so o e filfilia. Ele o Yesu mana moto tangata. Praise the Lord. Ele o Yesu tangata fuinga le tatonu po Yesu tangata malo masal salo i tai inga lea. Na o Yesu ama ma e na ia filfilia. Tala ina tala leo malo le tua. Ela Yesu ina ne i whaase ina o tau. Ato atu vale nuna lua tu mnao e le preti le fiafine. O le whaase ina. Aua ne i whaase ina le so. Aua ne i whaase ina le kerisiano. Aua ne i whaase ina le tala le tātou te tala ina. Aia, suia le whaase ina i le a mautu. Suia le whaase ina i le tu mau. I le tātou o e lumen mata upe fitu. Ule ina le mata o mata upe fitu. Oro ye upo Yesu apea yona so lava. O upo Yesu yona so. Ma Yesu yona so. Ia o tau walanga i te meo mai tangata e ofu mai ofu wha moe. A o luka fu ai tātou. Praise the Lord. Whai tete. Ia o tau whai tete. Ia o tau matala. Langa i te mea. E o mai e tangata e te o tau ofu moe. Ofu wha moe. A o tonu o luko fi ai. E te mau e ma te olum ta fitu. A o lefu i launga. Ili launga Yesu moto tangata. Na launga Yesu i ona lava so o e u filfilia. E peio o e peio a utatou a talia ina Yesu mo o foi natu tatu soifua. E tala ina e tala leo maro le tua. Praise the Lord. Awana i whase ina i tatou. Awana i whase ina le tala inga. A ia mautu. Ia tu mau, ia mauaa le tala inga, tātou te tala ina pia. Praise the Lord. O lea tōtu wale nrua na. Ma lea tōtu wale mulimuli o te mana o e wha o mai tātou a fiafi. Praise the Lord. Awana wha vai. Awana i vai. So o ke wisiano o e tala ina tala leo malo le tui tani mulimuli. Awana i vai le tala inga. Awana i wha vai. Praise the Lord. Langa e te me whawe e te me Yesu e whaalongo o tau i taua matala o taua e te roe e mawhai e lau whaalongo o na whaawai ina i tātou o sana. Praise the Lord. E te ioe e te aleluia lo tala. O lau whaalongo e mwhai o na whaawai ina oe. Leo whai mai Yesu e nau so e whaalongo o tau ia i taua matala o taua, a ole lui ma le soani mo tātou le fiafi nei, a wani o tātou vai le tātou whaalongo. A wani vai o tātou loto i le tātou whaalongo i mea whamitau mai. Praise the Lord. Leo o te whaalongo o te mai le sawa numero COVID. E mawhai a ona vai e le skerisiano. Praise the Lord. E mawhai a ona whaavai e tātou e ala i le tātou whaarongo. Ai ala fiafi nei kerisiano so o e o filfilia, o e o foi natu so i foi tala ina tala le malo le tua. A wani o tātou vai. Praise the Lord. A tātou whaarongo i mea tula i mai. I taua, i tala o whiwaiwai inga, o misa, o alawa mea tula i mai tono a inga, kalisia, wharwhinga ruenga a tātou whaarongo ai. A wa tātou te vai. Aia, suia le vai i le malosi. Praise the Lord. Mana tua o le upule tu e su i lau so.
Awara church valley. Praise the Lord. E pule ai tatou pule ai kui ngā koku valley. A reo tango tam whai breakdown na tula church valley ati tatou vai ngai tu. O rea church valley MULIMULI la le. O le vai e mafua mai lea tatou whalongo. Praise the Lord. E le petia ai tatou I e tatou avaia. E ala I le tatou whalongo. Praise the Lord. O a mai lo whalongo. O a mai lo whalongo ba pe e sila mai mo mai le nei e fiafi ma whaso. Praise the Lord. O e vai lo whalongo. O wha vai lo whalongo e. O vai ia o e ala I lo whalongo longo. Praise the Lord. Hallelujah. Mori maula pustolo Paulo. E tupu whatotua I le taulongo. Praise the Lord. Taulongo do poletu. O a mai lalo whanongo e ala le taulongo. Praise the Lord. A tu vale mo MULIMULI le te mana le peti de fiafi nei. O le whawai. Praise the Lord. E taimi le vai ia o e whi I le stangata. E taimi te le vai I whainga le stangata. Aya, e vai a hau ia hau. E vai a o ia o, e vai a tatu ia tatu. E taimi tu si tatu lima se wa ma. Se anga le ai oe. Se anga e le whana velawe mai. Ai le loa, le o tatu wa ia. Praise the Lord. O a mai lo tatu whaalongo. Mai e sui na uso e whaalongo o tau. Ai awani o tau watu atu vale ai. But do not be alarmed. Praise the Lord. Osana. Awani o tau atu vale ai tatu whaalongo. Aia, mana o mia lea. Le leile tatu whaalongo. Mana o mia lea. Ia tatu maa losi le tatu whaalongo. Mana o mia lea, awani o tatu vai. E ala I le tatu whaalongo. Praise the Lord. E whai o ale sangata lana whaalongo. Praise the Lord. Hallelujah. Ia leri, awa tatu te vai. Ia tatu le vai e tala I tala leo malo le toi taimi MULIMULI taimi whaingata. Taimi ni o tatu iai, whaingata already. O taimi whaingata, tono a inga tatu mun mawina. A ia tatu le vai ai. Praise the Lord. Ia tatu le vai e. E taimi a mai ele tami titiri tala winga le ele sa. Ai vai aris matua. Praise the Lord. A le fiafiri nei, ia tako tatu whaalongo. Ia tatu le vai ala tatu whaalongo. A ia malosi o tatu loto e ala tatu whaalongo. Whaalongo poto. Whaalongo mai loilo, whaalongo mvavai, whaalongo msusu. Praise the Lord. Whaumarola I o tatu whaasore fiafiri nei. Au so'o, au uso ke visiano, o e tala ina le tala leon malo le tui taimi MULIMULI. Au wale ato tu vale, a ia, suia le ato tu vale lea, I le malo si, tala I pea, lono inga e ana, ia tau nuku le tala le. Praise the Lord. Ia tau nuku le tala le. A tatou vai e ala I tatou vava ai whai longa tupu mai. E tau nuku le tala le o maro le tui te MULIMULI. O rifisi, e tau nuku. E le tau nuku. A whaseina I tatou, ma tatou le matala I me tula I mai. Tatou e lo tala ina tala le o maro le tua. O rifisi, e tau nuku le tala le o maro le tua. I tulu inga I tangata o lo mana o mia mana o nau tala le. E le tau nuku. Praise the Lord. A vai I tatou o lo tala ina le tala le o malo le tua tatou whaalongo. O le sili, e tau nuku le tala le I tangata o lo mana o mia le tala le. I taimi MULIMULI. O le tali, e le tau nuku. Le au so'o, le au uso ke visiano, o e wata ua o tangata ampasa msitiseni masuli o le malo le tua. Aua tatou te ato te vale. Praise the Lord. Ia tau nuku le tala le. Aua tatou te ato te vale. Ia tau nuku le tala le. Mantua ore tai ingare e suoro tanoi taimi amuri. Aso ngatai.
aso ye mtu inga lala tangata ili whaalongolongo mo mwere upole atua ifi whaalongo tala leo malo le atua. Ai awa pēlai vai e tātou e olo mo i whia. E tau nuku tala leile e olo whia olo ngā nawa. E le tau nuku. Praise the Lord. O le whaasona mo tātou le whia whini. O le tala leo le malo le atua e tai mulimuli. E ao ona taunu. E ao ona tala ina pea. E ao ona fufonga ina pea. E ao ona taunu i tulu inga. Ao e wha taunu ina. O soo. O e ua filifilia. O e ua foina soifua mo le atua. Praise the Lord. O e ua tuulo lato wha atua tua ia Yesu Keriso. O e ufa pea atu Yesu a fio mai lo loto. A bea o e mali in whaau rei lo loto. O i tātou e whaataunu wina le tāla le leo na malo le tu e tulu inga lolangi i taimi whaingata ma taimi mulimuli. A le hale mea ona whai i tātou o suli o le malo le tua a wala tōtu wale. Praise the Lord. Awa le atotu wale. Awa tatu te wa ai whailonga. Le tatu wa ai. Awa ni wha seina i tatu. Tau fio fi mamau. I le tala le malo le tua. Awa ni ia. Le o tatu wai wai. Awa tatu te whatanga ina lava mietu. Tatu te whaalomo ai. Wha wai wai i tatu. O le fi au nan malo le tua le fia fin nei. Po fela volo e whafonga mai. O le tui tau longolongo, ma le tui whamanatu lea. I e o lo o ngā lulue e tala ina le tala leo malo le tua. Awa tātou te atua tu pale. O ame tula i mai, tātou whamalosi. O ame tula i mai, ia tātou mawa. O ame tula i mai, ia awa tātou vai vai. Awa me moni lava ia e le malua i pere tai tai au. E le malua i pere tai. E te me luka luka i le sawara sama. Praise the Lord. A le tue whamanatu Yesu ia lau so. Ia o tau nei whaseina, ia o tau mātana. A wala tōtu pali. Lea fwoi o tue whamalosi e mo i tātou le fia whine. Ia tātou maumau tu. A wa tātou te tōtu pali. Aia, tātou maumau tu, tau te tūmau. Ia tau nuu, e tala leo malo le tua. I e o lo mana o miona o oi. I taimi mulimuli, o taimi a whinata. After I tell it about maila up. After I love so swani mai, after I love fa manatu. Ta mau mato au na mato te vai vai. Mato te langona na mato vai vai istaimi. Langona le fia no foi lalo, langona le fia mo, langona le fia. E mato tanto. A mato suru fa ia tio. A watu lo mato fa tutuanga ia tio. E malo lo ai o mato tamata. E maua i foi e mato le malo si. E faawa wina ai le fina ngalo e au mai amu mato. O lo fe au malonga wenga o tala ina le o le malo. Tala le o le malo. Ta mapso soani lo mato ba ai. Ia awani o mato vai vai lo mato ba ai. Ia awani fa seina i mato tala ina o mai. Ia awani se ngo fio mato fa totua. Ia awani malue ngo fio lo mato tantonu. Ia awani o mato vai vai ngo fie. Ia awani fa matau i mato e ala de mato fa longo. A ia mautu mataulo mato fa moe. Mautu mataulo mato fa totua. Ia te o Yesu. O le pongai mare ato toanga lea. O le ola fa totua. Anga leo e tamai e tatu umala wala pena ona mai mo mai.
anga leima ia mātou le mātou au nanga ia te oe. So soani au nanga tangata e vai. Au mai pere malo si mātou te whinaua. Mātou te sababali e pia. Mātou au nai pia. Anga leo ta mai nei misiona sike e mai lava iona tai pule whatomi. Mai oro pe nao tai so se tafo nei ke lope. Olo iai le nei au nanga sike e. Anga leilo au nei a mai kolo pe nao na whawhewha ina nila. Anga lea te mātou umala. Taba, tape nei na masaungi mātou mo e ma le taimi ma le aso. E te toi whia mai. Pa mangalo I mātou sema mātou whareto. Mangalo mātou ngasana. Tu mau e te elevi inga nei si o whawau. Whawau. Amen. Amen. So for me manuia, God bless.